Hais rau nej hais tias ua ntej na, ua ntej luag yuav tuaj mus tshawb na, mas yeej muaj cov complain rau lawv ua ntej os. Ces thaum no lauj, yeej muab lawv cov neeg complain yeej muab peb tej kev uas lawv tshawb fawb tau li xws li peb cov, peb tej kev uas peb tshaj tawm nyob Facebook los los yog YouTube los yog qhov twg kav liam na, ok, Hmoob Xov Xwm TV los qhov twg kav liam, ok. Ces ntawd ces lawv twb muab tau cov no rau tsoom pwv los, ces thaum tsoom pwv mus tshawb xyuas cov website no no ces lawv twb muaj cov neeg Amelikas paub lus Hmoob thiab no na. Lawv twb muaj cov neeg uas lawv yuav tshawb nrhiav ib tug Hmoob los mus tshaj txhais cov lus ntawd kom meej rau lawv los lawv yeej tshaj txhais, lawv yeej muaj cov neeg tshaj txhais txog ntawm ob peb tug neeg ua ntej los mam ntseeg os. Paub qhov uas nim no meej tseeb hais tias uas yog no kev nqua hu ntawm lub Hmoob teb chaws no cov ncauj lus no uas yog lawv xav tau dab tsi tiag no es lawv thiaj los ua li no na. Ces yog li ntawd ces lawv thiaj paub lub meej meej tseeb tseeb hais tias ok, yog li ntawd lawm no ces lawv thiaj li muaj kev uas nim no tshawb ntawm sab uas muaj neeg complain hais tias peb yog sau 3000 4000 5000 no es guarantee lawv hais tias lawv yuav tau av no na. Ok, ces li ntawd ces lawv thiaj li xyuas zoj qhov complain ntawd yeej muaj neeg coob tsim nyog lawm thiab, ces lawv thiaj tshawb. Ok, koj tseem muab tej lus koj rov qab los tham li ko thiab ces ua rau tib neeg ua xyem xyav. Tej nyiaj ntawd los puav leej yog coj tuaj ua teb chaws na, nws tsis yog dag nyiaj noj na. Tej nyiaj ntawd los twb yeej hais meej meej tias tej nyiaj ntawd coj los ua teb chaws na, tsis yog dag nyiaj noj na. Cov foob teb ces lawv ntxeev ntxo peb li cas los muaj. Ces thaum no lawv mam li uas lawv tshawb ces nws muaj ob qho teeb meem nyob rau hauv lawm na. Ib qho yog lawv foob teb, lawv complain peb hais tias peb yog ua dag xwb na. Lawv mas lawv hais li ntawd los mas, lawv mas lawv hais li ntawd tab sis cov nyob hauv Hmoob teb chaws tsis hais li ntawd na. Cov tawm nyiaj tawm txiaj tuaj tsis hais li ntawd na. Cov complain peb na, lawv hais tias peb dag cov qhov laus li cov nyiaj, ok. So lawv thiaj li tuaj tshawb no, tshawb ces npam no na, muaj ob qho teeb meem nyob rau ntawm peb qhov situation no. Ib, yog peb yeej hais tias peb ua lub teb lub chaw no, peb yuav yuav av no na, ok, ces peb yeej ua peb qhov no ncaj nraim mus rau peb lub hom phiaj os. Tab sis vim rau qhov tias lawv complain sab tod tuaj mas raws li peb cov lus nqua hu mas peb yuav promise lawv npaum li ub npaum li no no na. Ces yog li ntawd ces lawv muab peb cov lus coj los mus ntxeev ntxo peb ua lwm yam lus hais thiab lwm yam lus complain lawm. Ces li ntawd ces thaum no ob qho teeb meem no los mus sib tshuam lawm os. Ces hnub no tshawb tau, ces Xeeb kuj yog ib tug neeg ua muaj ntaub ntawv thwj toob thiab. Peb los peb yog cov txhawb pab xwb ces tsis muaj leej twg tawm tsam, tsis muaj leej twg ntxeev siab, tsis muaj leej twg los mus nim no kos npe nrog lawv foob hais tias, o, kuv yog ib tug raug dag lawm, kuv yuav nyiaj rov qab thiab no na. Ces yog ntawd ces niaj hnub no ces txawm tus tuaj los nws yeej hais li uas nws hais ntawd li uas nej hnov ntawd na. Yeej xav kom no peb cov uas tau txhawb nqa lawm es tau poob nyiaj npaum li cas lawm ces kom mus report rau nej lub local department police na. Lawv yeej xav kom uas nej ua cov hauj lwm no, tiam sis mas kuv hais rau nej, nco ntsoov os, ciaj tuag peb nyob ua ke mus kom txog qhov kawg os. Peb tsis mus report ib yam dab tsi li na. Yog leej twg report, tus no yog ib tug neeg ntxeev siab loj tshaj plaws rau Hmoob a. Zaum no peb yuav yuav peb lub teb chaws os. Peb yuav yuav kom lawv muab teb chaws rau peb xwb os. Peb neeg tuag tau lawm. Ces kuv xav kom nej cov niam cov txiv nej txhob hais tias, o, Tsuas yog tau muaj hais tias no tsuas yog peb mus rau npe es foob hais tias peb yog ib tug txawj dag thiab es ntshai dhau lawm los tsam ib pliag lawv ho tuaj ntes peb los nrhiav teeb meem rau peb thiab no ces peb mus rau npe ua ib tug tsis txaus siab thiab tso es peb mus report rau peb lub local police department tso es kom uas no peb tau peb cov nyiaj rov qab los no. Es yog nej ceeb txog qeeb, nej ceeb na, nej ceeb es nej hnov nram tej pem tej lawv hais es nej ntshai nej cia li txwv siab ua ib tug nom ces tseem nej yog neeg zoo li cas li os, nej ntxeev siab rau Hmoob os. Hnub no, no yog peb txoj kev koom siab koom tes thiab koom lub ncauj lo lus yog qhov yus muaj yeej na.